Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Imaynalla, walejllachu manachu noqa walejlla kashani. Kunan p'unchay apamusaykichis uj video qhawarikunanchispaq. Niraj qallarishaspa chay videotaqa noqa nisaykichis pichus kani, imarayku wakin runas qhelqemunku sonserasninta mana yachaspa. Noqa kay videos ruwani mana yanapanaypajchu uj partido politicota, nitaj kanichu qhelqesqa uj partido politicopi. Noqa sapallay kani. Imarayku llajtanchispi mana kanchu uj sumaj partido político. Tukuy suwas, qhellas, llullas kanku. Mana noqa chaychu kani qhelqakunaypaj chay partido politicopa. Chantapis mana sociologachu ni politologachu kani. Noqa llank'ador runa kani imaynatachus qankuna kankichis. Chayraykus kay politicamanta rimarimuni t'ukusqayta. Ichapis qankuna t'ukurinkichis waj jinata chaytaqa qhelqarimunkichisman. Kunan p'unchay qhawarikusun kay Chincha ayllus Potosí jatun llajtamanta mana munankuchu raqhanankuta qhelqasqankuta kay suyu chinawan nin. Chayta uyarikusun qhawarikusun. Uyarispa noqa t'ukusqayta nimusqaykichis, qankunapis qhelqarimuychis t'ukusqaykichista. Kunan uyarina. Esa molestia sobre un contrato que se estaría realizando sobre el litio. Contrato que no cumple con todas las formalidades legales. Contrato que vulnera a todos los derechos de los derechos colectivos de las naciones pueblo indígena y también del todo el pueblo boliviano. También queremos indicar que aquellos diputados de la comisión correspondiente que han aprobado sin observaciones están demostrando una traición al pueblo boliviano. Son 8 diputados quienes han aprobado esto. De 2 diputados podemos creer porque son de la derecha, pero de los 6 diputados que son de nuestros movimiento al socialismo, hermano, que han ido por el voto del pueblo, no podemos permitir, y más cuando ellos son potosinos, hermanos. En ese sentido, nosotros demostramos la molestia de este contrato que es muy vulneratorio. Claramente, también está estableciendo que la sede principal va a ser en La Paz. ¿Por qué tiene que ser en La Paz si sabemos que los recursos naturales están en Potosí? Y por tanto, Potosí se merece esta atención prioritaria, mis hermanos, y la sede tiene que ser Potosí, y la subsede tiene que ser La Paz. En este sentido... Ah, kunan t'ukusqayta nisqaykichis kay uyarisqanchismanta. Kay mañamusqan noqa niyman, arí, cosa, imachus mana cosa. Paykuna kay jisk'un suyusmanta wajyananku karqa tukuy dirigentesta uj jatun qotuchaypi. Chaypi ch'aqwarinkuman karqa mañanankupaq kay qhelqesqa suyu chinawan ruwarqanku kay gobierno mana raqhanankupaq chayta mañanankupaq. Imarayku kay litioqa mana kay Potosí llajtallapajtachu. Kay litioqa kashan tukuy suyu Boliviapaj. Chaypiqa pantankuña paykuna. Paykuna ch'aqwamunku imarayku kay socialista partido político nisqa chaykuna mañanku paykunata jatarikunankuta, ch'aqwanankuta. Paypatapis kanman hina. Pay socialista kanku chayraykus ch'aqwamunku yanapanankupaq, qankuna yachankichis pitachu yanapay munanku gobiernoman wicharinankupaq. Chantapis noqa nini, niraj qallarishaspa kay ruwayta, kay imaynatachus qhelqaranku kay China suyuwan, niraj qallarishaspa chay uj iskay kinsa jisk'un mana, uj iskay kinsa tawa phisqa suqta qanchis pusaj diputados niraj raqhaspa chay ruwasqataqa. Paykunaqa t'ukurinanku karqa. Kay litiota orqhonapaj imatá ruwasunman? Ima mana kanchu llajtanchispi? Noqa nisqaykichis imachus mana tiyan llajtanchispi. Mana kanchu tecnología. Chay tecnología yachay. Mana kanchu chay. Tiyan profesionales químicos, llank'adores químicos tiyan. Imarayku paykuna mana tecnologíata ruwankuchu? Kay gobiernoqa mana chaypi chayta llank'ay munankuchu, chay tecnología mana ruway munankuchu. Imarayku tapurikunkichischu? Paykunaqa mana chayta qhawankuchu. Paykuna qhawanku qolqellata hap'iy munanku paykunallapaj. Noqanchis chay tecnologiataraj ruwana tiyan. Suyarikuna. Amaraj ranqhanachu litiota. Suyarikuna. Suyarikuspaqa chunka watapiqa profesionales kanman, tecnología kanman. Chaywanqa litiotaqa llank'asunman. Ma atisunman chayqa ichapis uj empresario boliviano kanman, chaywan llank'asunman. Kay pichus gobiernopi chaykunaqa mana t'ukunkuchu. Nitaj noqanchis t'ukunchischu. Kay kay China suyuqa mana huchayuqchu. Paykunaqa imatachus munanku sumaqta runamasinkupaq chayta ruwanku. Gobiernonchispitaj mana chaytachu ruwanku. Paykunaqa qolqella munanku. Qolqella sat'ikuspa tukuy ima ranqharanku. Kay China suyuqa uj mosqoynin karqa. Ñan de la seda nisqa ruwananku karqa unay. Kunan paykuna chayta tukuchishankuña ruwayta. Kay Europa ñan hamun, Centroamérica kunan Sudamericamanña chashan. Norteamericaman mana chayanchu imarayku Norteamericapiqa tecnologían tiyan. Paykuna llank'arinku umankuwan. Noqanchis suyunchispi mana llank'anchischu kaywan, llank'anchis kuyukuspas ukhunchista tusurikuspa chaylla yachanchis. Nitaj wawasninchista mañanchischu yachayta mask'anankuta. Qankuna ima t'ukurinkichis? Chay diputados mana t'ukunkuchu. Chayraykus noqa nini ni socialista, ni lloq'is, ni pañas. Tukuy tantakunanchis tiyan. Imarayku litio tukuy Boliviapaj ma ujllapajchu. Uj runalla hina purina tiyan, uj runalla hina t'ukuna qhawana. Chayman hina sumaqta wiñachisun suyunchista. Mana chayta ruwasun chayqa, mana nimatapis ruwasunchu. Qhawarina tiyan imaynatachus llank'an kay suyu China. Chay qhawarispapis ichapis yachaqasunman. Kunan uyarina. También hay tres sistemas que en nada favorece, hermano, a las naciones pueblo indígena originarias campesinas. Por otro lado, estos contratos se estarían tratando en reserva legal, hermanos. En este caso, estamos diciendo que nuestros representantes, tanto de la Cámara de Diputados, tanto de la Cámara de Senadores, no pueden tener acceso directo a toda esta información. Y por tanto, creemos que este gobierno está manipulando todos estos contratos ¿a costa de qué? A costa de el sufrimiento de las naciones pueblo indígena originarias campesinas, también a costa del pueblo potosino y a costa del pueblo boliviano. Están vendiendo, hermano, lo que es nuestros recursos naturales a gallina muerta. Y no debe de ser así. Sabemos, hermano, de que las regalías son el 3% y de la misma tienen que salir los pagos a los operarios correspondientes. ¿Y eso acaso no es una vulneración de los derechos de colectivos que tiene, hermano, las naciones pueblo indígena originarias campesinas, áreas concentradas, hermano, como ciudades capitales y el Estado Plurinacional de Bolivia? Hermanos, lamentamos esta clase de actuaciones por parte del gobierno y por tanto, como naciones pueblo indígena originarias campesinas, como FAO-INP, Rechazamos de manera absoluta y plena los contratos privatizadores y entreguistas, hermanos, del litio boliviano. Las naciones, los ayllus, les advertimos a los funcionarios, autoridades políticas, administrativas, que participen afectando el interés comunitario. Les advertimos a las empresas transnacionales que atenten el interés colectivo y comunitario, serán castigados aplicando nuestras leyes ancestrales. El Amasúa, Amayuya, Amaquella. Ese castigo es muy doloroso y ellos no deben de actuar de esta manera. Y por tanto también, al haber aprobado, va a ir a la Cámara Plena, hermano, y pedimos a nuestros hermanos diputados, patriotas, a lo que es a nuestro Estado Plurinacional de Bolivia, no aprobar ese proyecto de ese proyecto o ese contrato que ha sido ya firmado, hermanos, por lo que es el Estado. Porque esto es vulneratorio a nuestros derechos humanos, a nuestros derechos colectivos, a nuestros derechos de los ayllus y a todos los derechos, hermanos, del departamento y del Estado Plurinacional de Bolivia. Por tanto, hermano, damos un rechazo contundente y que el presidente del Estado Plurinacional de Bolivia y el vicepresidente del Estado Plurinacional de Bolivia deben de rechazar absolutamente en su totalidad. Siendo de que este contrato el pueblo boliviano tiene que escucharlo. ¿Por cuánto tiempo es? Son por 40 años que no se van a poder modificar ese contrato, hermanos. Ya nos han hecho sufrir ya anteriormente 4 años de sufrimiento de lo que es económicamente, hermanos, alza de la canasta familiar. Y ahora que quieran endeudarnos por 40 años más, quieran, hermanos, imponernos también sus leyes hechas en 4 paredes, hermano. No podemos permitir ya esto, hermanos. Pueblo boliviano, pueblo norte potosino, pueblo potosino, hay que aunar esfuerzos y dar una lucha conjunta, porque tampoco ya vamos a permitir, hermanos, como a ellos, de que puedan intimidarnos más allá, porque nosotros también vamos a hacer acción de acción, hermanos, para que podamos sacar adelante, hermano, nuestro país, hermano, y de esta manera, como naciones, pueblo indígena, originarios, campesinas, devolver la verdadera soberanía de nuestro país. Unidad ante todo el Estado boliviano, para que podamos resguardar nuestros recursos naturales. Dicho esto, tata autoridades, las 4 marcas de los suyos Charca Jara Jara, ayúdenme a decir, Hayaya Guayanape, Hayaya Ponchulazo, Hayaya Colamac Bolivia. Chay uyarinchis tukuy t'ukusqanta kay runamasinchis qhaparimun. Noqa nisqaykichis, kay socialismo nisqaqa manaña sumaqchu. Imarayku? Paykuna nisunkichis qankuna, wakcha wawas kankichis, noqa qhichusaq qhapaq runamanta qullqinta qankunaman qusunaypaq nispa. Qankuna uyarinkichis chayta. Chanta nin, hallp'atapis qhichusun pichus hallp'ayuq chaymanta qankuna qusunaypaq nispa. Chaytapis pantallanta kay socialismo. Imarayku, manachu qankuna llank'ayta atinkichis? Manachu atinkichisman tantakuyta imaynatachus ayni karqa ñawpaq, chay aynita kutirichimunkichisman chayman hina llank'anaykichispaq. Qankunaqa khuru hina k'urukuspa manaña nimatapis ruway atinkichis, qankuna yanapayllata munankichis. Noqa tapurikusaykichis, qankuna ichapis llank'ankichisman askhata chayman hina qhapaq runaman tukunkichis. Kay gobierno socialista hamunman qanman nisunkiman, qan qhapaq runa kanki, qan qonawayki tiyan chay wakcha wawaman qonaypaq nispa. Qan ninkiman ya, qosqayki, qonki. Sapa wata hamunman, astawan mañasunki, astawan hamun, chanta hallp'aykita qhichullasunkitaq waj runaman qonanpaq. Qan tukunkiman wakcha wawaman. Kusachu chay kanman? Mana chari. Chay socialista chayta ruwanku. Qhichunku. Ari, noqa niyman qhichunanta chay qhapaq runa tukun suwaspa, wañuchispa, suwaspa kay gobiernopi imaynatachus suwanku chaykunata, ari. Qhichunkuman, hisk'ankuman, ch'atachimunkuman uj wasiman. Kusachá kanman. Mana chayta ruwankuchu, imarayku paykuna suwas qhillas kanku. Imarayku chaykunata qankuna mana munankichischu jisk'anankuta? Imarayku kunan qankuna yanapay munankichis wicharinanpaj watejman gobiernoman? Imarayku? Manachu llank'ay atinkichis? Wajcha wawas jina kay umaykichispis manaña t'ukuytapis atinkichischu. Chantapis pay mañamun tantakunanchis nin. Tantakunapajqa qankuna wajyanaykichis karqa kay jisq'on suyus, jisq'on jatun llajtasta. Chaypi uj jatun qotuchaypeqa rimarinkichisman karqa tukuy. Ma qankuna kamallachu imaynatachu ch'ajwarishankichis. Mana jinachu kanan tiyan. Mask'anaykichis tiyan uj sumaj ruwayta. Tukuy suyu Boliviapi ma ujllachu. Chanta ninkichis kay canasta familiar wicharin nispa. Imarayku wicharin? Kay qankunaqa mana empresario mosoj ropa, mosoj p'acha ruwan chaytaqa mana rantinkichischu. Imatachus ruwanku llajtanchis mikhuna chaytaqa mana rantinkichischu. Qankunaqa rantinkichis jawaman apamusqankuta wakin runas. Chay jawaman apamusqankuta chayta yanapankichis qhapajyayta. Chay jawaman apamunku chaytaqa waj suyuspa qhapayata qhapaj runaman tukuchinku. Pichus empresario llajtanchispeqa wajcha wawaman tukun jisk'an empresanta manaña ni llank'aypis kanchu. Imarayku uj empresario llajtanchispi llank'ay ruwan. Chay empresarioqa 10 runata llank'achin. Maqakuna rantinkichischu ruwasqantaqa maymanta qonqa qolqeta chay llank'adoresninman. Maymanta. Mana rantiykichisqa jisk'an chay empresa 10 runataq mana llank'ayniyuq. Chantapis qankuna mañankichis de dólar, dólar nispa. Qankuna tapukuychis Estados Unidospi maqanakunkuchis bolivianosmanta. Bolivianos mana kanchu, bolivianos mana kanchu, mana. Paykunaqa qolqenkuta apaykachanku. Noqanchista mana apaykachanchikchu qolqenchista. Chayraykus qolqenchispi tukukun. Mana valorniyuqchu. Noqanchis apaykachananchis tiyan qolqenchista. Qankuna dólarta munanki chayqa uj kay iskay watata mana mask'aychischu dólar. Chay rikhurimunqa. Dólarqa manaña karuchu kanqa. Ichapis uj bolivianopi tarinkichis. Maypichus qankuna mask'ankichis astawan dólar astawan wicharanqa. Chanta qankuna maqanakunkichis. Imarayku yanapay munankichis uj runata, juchasniyuq runata yanapay munankichis gobiernoman wicharinanpaj. Socialismoqa mana cosachu. Chay socialismoqa wak runasmanta, jawa runasmanta mañakun qolqeta, chaymanqa tukuy ima qonku suyunchismanta. Qankunata qolqe qosunkichis, qankuna qolqeyuq kajtiykichisqa nima nimankichischu. Juchasapa runasta wawasniykichista uqllamunku chaytapis mana nima ninkichischu qolqerayku. Chaychu cosa mana, Mana cosachu. Kunan noqa niykichis. Tecnologiataraq ruwana suyunchispaq. Man chay kanqa chayqa sapa kuti hina ch'aqwankichis. Sapa kuti hina maqanakunkichis. Imarayku wakin runas wak suyumanta hamunqanku hinallatapuni ruwanqanku. Noqa niykichisman chay qhapaq runas hamunku wak suyusmantaqa uj fundación ruwanku. Fundación imataq kay cooperativa tiyan kikin maypichus cooperativistas churanku. Fundacionpiqa kan churankuman tukuy bolivianos, un boliviano, sapa killa. Chay qolqetaqa apaykachanman uj sumaq runa, mana suwa ni qhella ni suwa. Chay apaykachanman. Chay qolqewanqa tecnología ruwakunman. Chay qolqewanqa profesionalesta mask'anman llank'anankupaq, yachachinankupaq wawasninchista. Chay qolqewanqa tukuy ima ruwakunman. Imaraykuchus mana ruwakun, qankuna mana tantasqachu kankichis, qankuna t'akanaqasqa kankichis. Pichus suwanku wasinchispi niyman kay Bolivia wasinchis, chaypiqa paykuna suwas tantakunku. Noqanchisqa mana, imarayku kay umanchispi sat'iwanchis chiqniyta, chayraykus mana atinchischu. Uyarina ima nispachus kunan nimullanqapuni. Bien, muchas gracias. Primeramente quiero hacer llegar un saludo revolucionario a todos mis hermanos y hermanas del pueblo potosino, también a los 9 departamentos de nuestro Estado Plurinacional de Bolivia. Desde acá, desde nuestra casa principal de los Ayllus Guerreros de Norte Potosí como FAUNP, queremos dar a conocer a nivel nacional e internacional nuestras preocupaciones, a la vez nuestras molestias de esta coyuntura que está pasando hoy por hoy. Paynin, kay yachayta uyarichunku kay suyunchispi hawapi nin. Hawa runas uyarispaqa manima ruwanqankuchu, imarayku mana paykunaqpatachu chay litio. Noqanchis ruwananchis tiyan imatapis. Pero noqanchis ruwananchis tiyan t'ukurispa, mana wayk'anakunallachu, mana upajina ni ovejajina wayk'anakunachu. Yachaywan. Paynin revolución, revolución, revolucionqa mana kananchu tiyan wayk'anakuwan, revolución kanan tiyan yachaywan, yachaywan. Chayta mask'ananchis tiyan. Nuestro pueblo boliviano, en especial como pueblo potosino. En ese marco, queremos decir, primeramente, a nuestros hermanos potosinos, potosinas, Imatachus ninqa, a ver, ya es uyarina. hora de reflexionar, es hora de levantarnos. Hermanos, hermanas, bolivianos, bolivianas, T'ukurina, hatarikuna nin. basta Wawqes, de este saqueo, ñañas. basta de esta corrupción, de estos gobiernos traidores, de estas caras incapaces que simplemente saben robar y aprovecharse del pueblo boliviano. Ya nos han robado nuestros recursos naturales. Paynin, suwayllata yachanku, kunan, imata ruwasunman? Tapukunkichischu. Imata ruwasunman mana hina kananpaq suyunchispi? Imata ruwankichisman? Tapurikuychis, a. Sapa kuti paykunallapuni yaykunku gobiernoman. Uj runa rikhurimunman nin, ninman. Imaynatachus wasiykichispi suwas tiyan, ichapis wawqiyki, ñañayki, chaytaqa mamanchisqa k'amin nin, amaña hina kanaykichu tiyan. Mana chay sumaqchu millay nispa. Ichapis hawa runa yaykunman wasiman suwaq, chay runataqa hisk'achimunku. Noqanchispa suyuqa, suyu Boliviaqa wasinchis. Gobernantesqa suwanku chayqa mana imatapis ruwanchischu. Noqanchis mañanchis ripunallanta. Noqanchis mañananchis tiyan qhawanankuta, maskhatachus suwasqankuta, chayman hina qhechunanchispaq tukuy chay qolqewan rantisqankuta. Chayman hisk'achimunku. Hisk'achimuchunkupis, arí kusa kanman. Man chayta ruwanchischu. Maypichus uj runa hatarikunqa Bolivia suyupi ninqa, arí, noqa presidente kasaq. Noqaqa kay phisqa watapiqa o tawa watapiqa imatachus ruwasaq, pichasaq q'ala suwa runasta tukuy institución boliviano kasqanmanta. Alcaldías, policías, sede electoral, judicial, ejecutivo, militares, tukuy, tukuy, tukuy chayman pichasaq. Yu hatun wasi kanqa hisk'amunaypaq chay suwasta. Chayllataraq ruwasaq kay phisqa watapi. Chayman hina recién ichapis waq llank'aykunasta ruwayman. Imarayku ninman chayta? Wasiykichis ukhupiqa mama tata llank'amun, wawasniyuq. Mama tata llank'amun, llank'amun, Qolqe apamun wasiman. Uj wawantaj suwa kanman. Chayqa uj wawantaj rantidor kanman, grave ujyan alcoholta. Qolqe apamusqan mamantaqa tukuchin, mana kanchu. Chay llawar ayllupiqa mamaqa tataqa llakipi kanqa, imarayku mana mikhuna kanqachu, mana p'acha kanqachu, mana nima kanqachu ruwananpaq llawar ayllunpaq. Kikillantaj gobierno. Entonces imatá ruwan tata mama? Nin, waway hina suwa kajtiykiqa ripunayki tiyan, manaña kaypi kankimanchu. Llank'akamunayki tiyan. Hina wijch'unku suwa kajtin, llulla kajtinku. Noqanchis gobiernopi kikillantataq wijch'unanchis tiyan, pichananchis tiyan. Chay wawan wijch'usqan chayqa mana sumaq ñan rinqa chayri huchasapallapuni kanqa, suwallanqapuni, waj runa hap'ichenqa, carcelman apachenqa. Ichari? Noqanchispis kikillantataq gobiernopi hap'ichinanchis tiyan suwa runataqa. Chayta mana sumaqta ruwasanchischu. Chaytaraq qallarinanchis tiyan ruwayta. Kaypi maqanakushanchis litiurayku. Mana kusachu. Uyarina. Ya nos han robado los restos que teníamos de lo que es de la economía nacional. Y ahora que vivimos hoy por hoy, ya nos quieren exterminar a todos nuestros dirigentes, a nuestros líderes. Y por último, ya nos quieren saquear y nos están robando el último recurso. Nin, chinkachinku dirigentes chay Partido Socialistallataj chinkachishan chayta. Pitaq mana waj partidochu. Kay tukuy suyuspiqa rimarikuna, t'ukurikuna chayqa qhasilla kanan tiyan. Imaynatachus noqa kaypi rimamushani, ni pi ninmanchu kan rimashanki millayta, mana. Tukuy rimanman. Imarayku hap'ichinku paykuna ruwasqankuta nimunku chayraykus hap'ichinku. Wakin runa mana chayta qhawankuchu. Valioso que nos queda el litio boliviano, en especial para todos los potosinos y potosinas. Si bien hablamos del departamento de Potosí, ha sido muy importante nuestro departamento de Potosí, porque ha sido un sustento económico a nivel de nuestro Estado plurinacional, como también a nivel del departamento de Potosí, por sus riquezas mineralógicas y ahora por nuestro litio boliviano. Por eso, mis hermanas y mis hermanos bolivianos, bolivianas, empezando de este gobierno del gobernador Marco Copa, que ha sido uno de los principales, y a las espaldas de nuestras organizaciones sociales, a espaldas de nuestra base social del departamento de Potosí, ellos son y su conjunto de su asamblea legislativa de estos corruptos, han dado esa autorización de negociar en beneficio de sus bolsillos. Por eso, como potosinos y potosinas, de una vez por todas debemos hacer la acción y reacción con estos traidores, con este vende patrias, con este vende de recursos naturales de nuestro querido Potosí. Y más allá, si hablamos de este gobierno traidor, es peor cuando ha exterminado todos los beneficios que teníamos los bolivianos y bolivianas. Gracias a este gobierno traidores, hoy por hoy Bolivia estamos viviendo en esta miseria, en esta pobreza, en esta hambre. Cuando, hermanos, este gobierno, el proyecto tan anhelado, tan esperado de los pueblos potosinos, de los pueblos bolivianos, del proyecto de ley de nuestro litio boliviano, Han hecho sus contratos en puertas cerradas. Han firmado sus contratos sin el conocimiento del pueblo boliviano y sin el consentimiento de lo que es de los potosinos. Por eso, mis hermanos, desde acá, como Federación de Ayllus de Norte Potosí, como pueblos guerreros, en especial como pueblos indígenas de todo Potosí, pedimos la anulación y la abrogación de inmediato a este gobierno traidor de todos los contratos ilegales que la han firmado. Si bien, hermanos, tenemos que declarar una guerra por nuestro recurso valioso, que es el litio boliviano, lo vamos a declarar a estos gobiernos vendepatrias, a estos gobiernos saqueadores. Dice, ya quiero hablar otra vez en español. Mira. Pay nin wayk'anakusun nin litiurayku. Kusachu chay? Mana noqapaq kusachu. Piwan wayk'anakunqa? Gobierno? Gobiernowan? Gobierno lluqsinqaña. Watiqmanta qankuna mañaymunankichis Evo yaykunanta, watiqmanta chanta socialismo yaykullanqataq gobiernowan. Paykunawanchu maqanakunkichis? Mana paykunawanchu maqanakunaykichis tiyan. Maqanakunaykichis tiyan qankunawan. Imarayku? Qankuna chijllankichis chay hina runasta. Qankunaqpaq huchaykichis. Qankuna mana tapurikunkichischu imachus imatachus ruwan umalli Arce, imachus mana ruwan huch'uy umalli David. Mana tapukunkichischu imatachus ruwanku diputados, congresistas, ma chayta tapukunkichischu. Qankuna mana yachaspaqa oveja hina qhatinkichis ujta. Uj runa maypichus wichariy munan kallpawan. Wicharinanpaqqa qankunata apaykachashankichis. Gobiernopi kaqtinri ni rikhuytapis munasunkichischu. Chaytachu munankichis? Chaywanchu wayk'anakunkichis? Mana. Wayk'anakuychis qankunawan yachayniykichiswan wayk'anakuychis. Yachanaykichispaq ima runatachus chijllanaykichispaq. Mana sumaq chijllankichis chayri hinallapuni. Si noqanchis kamalla wayk'anakusun Bolivia suyu chinkanqa. Chanta hawamanta suyusqa hamunqanku tukuy imatapis ruwallanqanku suyunchispi. Chaytachu munankichis? Mana chari. Uyarina. Por eso nosotros como pueblos indígenas, desde un principio, siempre y cuando vamos a defenderlo y vamos a hacer respetarlo como verdaderos potosinos y no lo vamos a permitir de lo que ellos lo están haciendo ilegalmente, haciendo contratos bajo puertas cerradas. Para terminar, quiero rogar a todos mis hermanos, hermanas de los 9 departamentos de nuestro Estado plurinacional, en especial a nuestros hermanos potosinos y potosinas, levantarnos como una familia, unir fuerzas para luchar por nuestros recursos que son tan valiosos de nuestro Potosí, tanto minerales, en este caso como litio boliviano. Ahora es cuando, hermanos, debemos entrar y declarar la guerra, cuando ellos, hermanos, ya nos han declarado sin respetar lo que son nuestros derechos. Por eso, mis hermanos, aquí como pueblos guerreros, siempre en unidad de firmeza, vamos a estar en constante lucha, día y noche, en defensa de todos nuestros recursos naturales que tenemos a nivel de nuestro Estado plurinacional de Bolivia y a nivel del Departamento de Potosí. Hermanos, autoridades. Bueno, chay, uyarinchis. Pay mañamun uj yawar ayllu hina hatarikuna. Chay hatarikunanpaqqa Kay umaykichisman qhechunaykichis tiyan chejnikuyta. Chay ruwakunapajqa, chay llawarayllu jatarikunapajqa, qankuna tapukunaykichis tiyan imata munankichis suyuykichispaj. Imataraj ruwana tiyan? Suwa runastachu wicharichina tiyan watejman gobiernoman o suwa runastachu jisk'achina tiyan? Tecnologiata mask'asunman kananpaj suyunchispaj, manachu mask'asunman? Si qankuna munankichis tecnologiata kananpajqa, tukuy suyus, tukuy ayllus niyman, tukuy ayllu kay suyu Boliviapi tantakunan tiyan uj jatun qotuchaypi, maypichus tukuy dirigentes rimarinanku tiyan. Chayman jinaqa runa uj ñanllata purinqa, uj ruwaywan, uj qhawaywan. Mana qankuna lloq'es, pañas, socialistas, capitalistas nispa qankuna t'akanaqakunkichis chayqa, ni jayk'aj kanqachu ni tecnología, ni materias primas, ni ima. Qankuna sipas wawas uyarishawankichis. Mana noqa kawsasajchu wiñaypaj. Noqa wañupusajña. Qankuna yachanaykichis tiyan mask'ayta yachayta kay Bolivia suyu jatarikunanpaj. Noqa kay jinata ch'ajwarimuni qankunapaj. Ichapis uyariwankichis, ichapis mana. Waj videopi tinkusun.